Penyebab si kecil sering batuk kering. Kalau si kecil sering batuk kering dan lama nggak reda, coba cek kondisi amandelnya. Soalnya, amandel yang bengkak sering bikin tenggorokan terasa kering, gatal, atau seperti ada yang mengganjal. Rasa mengganjal ini memicu refleks batuk kering secara terus-menerus sebagai upaya alami tubuh untuk membersihkan tenggorokan. Apalagi kalau muncul gejala lain, seperti sakit saat menelan, tidur mendengkur, dan napas bau. Jadi, untuk meredakan batuk keringnya, redakan dulu bengkak amandelnya. Caranya adalah dengan rutin memberikan madu gomandel. Soalnya, kandungan madu murni dan herbal pilihan di dalam gomandel bisa membantu meredakan amandel. Gomandel udah teruji aman oleh BPOM, jadi jangan ragu check out madu gomandel sekarang.